cet endroit. C'est magnifique. Oh! Quel genre de forêt cela peut-il être? Que les arbres sont étranges. Où est passée l'herbe? Oh! Bonjour. Comment allez-vous? Ce qu'ils sont beaux les habits que vous portez. C'est super chouette. Tiens, ma belle. Merci, monsieur. Ah, c'était vraiment bon. Super chouette. Oh là là, c'est époustouflant. Et quel beau chapeau. Bonjour. Merci beaucoup. Alors, qu'est-ce que tu prends? Ah, voilà les garçons. On va pouvoir passer notre commande. Quelle belle journée. Que veux-tu faire cet après-midi? Qu'est-ce que c'est? Hé, qu'est-ce qui se passe ici? Pourquoi fuyez-vous? De quoi avez-vous peur? Qu'est-ce que... Posez-moi à terre.
excusez-moi. Oh. Je suis désolée. Et quel est votre nom, jeune homme? Babar. Eh bien, Babar, si vous avez décidé de vivre dans cette ville, vous devez vous habiller un petit peu différemment. Eh bien, Ah, j'adorerais pouvoir porter un aussi beau costume. Alors apportez ceci au grand magasin de l'autre côté de la rue. Ils s'occuperont de vous. Merci, madame. On monte. On descend. On monte. On descend. Oh, L'ascenseur monte. Désolé, monsieur éléphant, vous devez descendre à présent, ce n'est pas un jouet. D'accord. Je voudrais voir un beau costume. Pardon, s'il vous plaît. Oh, bien sûr, tout de suite. Enfin, je veux dire, si vous pouvez. Oui, oh, évidemment que je peux. Je suis particulièrement fier de mon habileté à habiller comme il se doit tout homme ou éléphant de façon très saillante. Je m'apprête à réaliser ce qu'aucun vendeur de ma classe n'a jamais pu faire avant moi. Oui, c'est cela. Non, Ceci est parfait. non, ça ne l'est pas. Oh. Oh. C'est tout à fait vous. Oh. Tailleur, faites-lui un costume. oh, Il a les moyens. avec joie. Oh, Seigneur, que vais-je bien pouvoir faire? 98? Fichtre! « 107 centimètres. Il a vraiment de l'embonpoint. Y aurait-il une couleur particulière qui vous plairait? Vert de préférence. Un beau vert qui flatte mon teint. Vert. Oh, du vert. Oh. La vieille dame invita Babar à vivre chez elle aussi longtemps qu'il en éprouverait l'envie. N'oublie jamais, Babar, ABCD XYZ. N'oublie jamais, Babar, Do, Ré, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. N'oublie jamais, Babar, 2 fois 1, 2, plus 2 fois 4. Tout ce que je sais, madame, c'est grâce à vous que je sais. Quand j'étais petit, je ne savais pas nouer mes lacets.
Maintenant que j'ai appris, je sais même défaire les paquets. Je sais m'habiller, faire de beaux nœuds papillons. Mais j'ai encore un peu de mal à enfiler mon pantalon. N'oublie jamais, Baba, ABCD, X, Y, Z. N'oublie jamais, Baba, Do, Ré, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. N'oublie jamais, Baba, 2 fois 1, 2, plus 2 fois 4. Tout ce que je sais, madame, c'est grâce à vous que je sais. Quand on habite en ville, il faut apprendre les bonnes manières. Ne pas éclabousser la salle de bain, ne pas traverser au verre, aider les plus petits et ranger ses affaires. N'oublie jamais, Baba, ABCD, X, Y, Z. N'oublie jamais, Baba, Do, Ré, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. N'oublie jamais, Baba, 2 fois 1, 2, plus 2 fois 4. Tout ce que je sais, madame, c'est grâce à vous que je le sais. Maintenant que je suis grand, je sais conduire une voiture. Je dis bonjour aux passants et je respecte la nature. Je vais voir mes amis car c'est très important de ne pas rester seul dans la vie. Je tiens mon verre comme il faut sans en renverser une goutte. Je fais rigoler tout le monde avec des histoires de mammouth. Et quand c'est l'heure de partir, je dis bonsoir et je reprends ma route. N'oublie jamais, Baba, ABCD, X, Y, Z. N'oublie jamais, Baba, Do, Ré, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. N'oublie jamais, Baba, 2 fois 1, 2, plus 2 fois 4. Tout ce que je sais, madame, c'est grâce à vous que je le sais. C'est exact, Baba. Babar grandit, c'est presque un homme, mais voilà, il y a la nostalgie. Passé, c'est pas des choses qu'on gomme, les bois lui manquent, sa mère aussi. Les lianes, les fourmis, les lézards. Taille pas dans le costard. Ah, Babar. Mais avant que Babar ne s'en aperçoive, 2 années s'étaient écoulées. Céleste! Baba? Bonjour, Arthur. Babar? Est-ce que c'est toi? On est venu te chercher, Baba. On a marché et marché. Et on s'est perdu, alors on a continué à marcher. Et on s'est encore reperdu. Ce qui est important, c'est que vous soyez là. Mais regarde-toi, Baba. Tu as si fière allure dans ce costume. Et c'est exactement ce qu'il vous faut. Allez, venez. N'est-ce pas amusant? Est-ce que je peux l'essayer? Ce n'est pas un jouet. Bonjour.